Pan fydd rhywun yn dysgu Cymraeg, mae'n ddefnyddiol cael un llwybr clir i'w ddilyn. Mae cyfres o gamau ar hyd y llwybr, sy'n arwain o un lefel i'r nesaf, o ddechreuwyr i siaradwyr hyderus. Mynediad A1. Dyma'r lefel ar gyfer ddechreuwyr, geiriau, brawddegau a sgwrsio syml. Sylfaen A2. Ar y lefel yma, bydd dysgwyr yn gallu siarad am eu hunain a deall brawddegau ac ymadroddion pob dydd. Canolradd B1. Bydd dysgwyr yn gallu defnyddio'r Gymraeg mewn sefyllfaoedd cyfarwydd yn y gwaith, yr ysgol a gweithgareddau hamdden. Uwch B2. Bydd modd trafod pynciau o bob math ar y lefel yma a sgwrsio a thrafod yn eithaf hyderus. Mae cyrsiau cyn-fynediad, cyn A1, sy'n cyflwyno geiriau syml ac yn meithrin ymwybyddiaeth o'r Gymraeg hefyd ar gael. Mae cyrsiau codi hyder yn croesawu pobl sydd heb ddefnyddio'r Gymraeg ers tro ac sydd eisiau hwb a chymorth i ddechrau eto. Bydd yr holl lefelau hyn yn helpu chi i siarad a mwynhau'r Gymraeg. Ymunwch â ni ar eich taith iaith. Mae'r Gymraeg yn perthyn i ni gyd.